Mon paire èra agricultor jusqu'a l'atge de 40 ans, bon, 40, bon. E après ça, anèt trabalhar, mès pas dins la mina. Li es anat un mocin, mès quò podiá pas suportar. Èra un agricultor, èra un òme de la campanha, del grand aire, e dins la mina li estofava, èra pas bien, e anèt defòra, mès fasiá partida de la mina, mès èra defòra. Al plan aerian, quò èra los carretons que partián e anavan vidar a las montanhas que vesètz, e trabalhava tot a fèt al bot, amont, e i anava portar lo dinar quand, lo dijòu, parce que podiá pas manjar, i aviá de sofre que partiá d'aquela montanha e quò èra un desagrement, e podiá pas lo manjar. Tocava la paga cada 15 jorns e un acompte a la fin del mes. Oui, mès èra pas riche e èra pas enviat, la situacion, lo trabalh, parce que èra dins la mina, sabiá que aviá de trabalh, mès per dire de far de flors e d'èstre riche, non, non. E buviá, enfin, manjava bèl tròç coma aquò, dins le cafè o dins le, e a la fin del mes, la paga, quò arribava. Lo trabalh èra talament dur que, après, quand èra defòra, se'n donava una, eh. I a de femnas de minurs qu'an estat malurosas d'aquela situacion.